lu deh, terserah lu deh. Lu bilang ke gue lagi ke Amerika, ke gue ke Prancis, ke Afrika deh. Ya. Beres. Bang Olga, emang Tuhan tuh udah kehendak gitu ke kita. Buktinya sampai akad nikah kita sukses. Iya, Bang, kayaknya Kokom pengen deh bulan madunya tuh ke pantai gitu. Enak kali ya? Ke pantai apa? Pantai Carita. Ah, terserah lo. Mau ke pantai Cerita, mau pantai... Bagaimana sih, kan pernikahan kita udah sah. Walaupun itu cuma sandiwara doang. Apaan yang sah? Itu perkawinan kagak pantas buat dikenang. Penghulunya aja bencong Jepang, saksinya pengemis, ada tukang jamu lagi. Kawinan apaan tuh, Bang? Ya udah, jadi Sarmila maunya gimana? Ayo mau diulang. Ayo mau perkawinannya tuh yang pantas buat dikenang. Pokoknya penghulunya yang benar, saksinya juga yang benar, nggak kayak tadi. Kasihan banget deh Kokom, kasihan banget. Kelewatan tuh istri Rika ya. Sadis ternyata dia. Masa sesama wanita dia menganiaya. Mendingan juga gue setuju kalau lu sama si Kokom. Nih, si Kokom itu anaknya baik. Lu mesti melindungi, menjaga, dan mengayomi dia. Ah, nenek, udah kayak polisi aja, pakai mengayomi segala. Bener, Nek. Olga kayaknya lebih demen sama si Kokom. Olga, pokoknya gue lebih setuju kalau lu kawin sama si Kokom. Kalau lu kawin sama si Kokom, gue modalin buat kawin lu. Gue bakalan jual tuh tanah di situ Gintung. Saya terima nikahnya Sarmila binti Ismail dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bagaimana saksi? Sama. Saksi? Sama. Alhamdulillah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tiba saatnya Pak Penghulu memberi nasihat perkawinan bagi kami berdua. Iya, Pak Penghulu, supaya pernikahan kita abadi adanya. Rasanya ente berdua nih udah nggak mempan dinasehatin lagi, ya. Jadi nggak perlu pakai nasehat-nasehat. Nah, aneh masih ada 3 order lagi nih mau ngawinin di tempat lain. Ente tekan sini aja ya, suratnya ya. Iya. Mami! Mam! Murah tanah, murah rumah, habis. Perhiasan mami juga udah kagak ada lagi, Pi. Habis ludas, digodol sama maling. Pi, Papi terusin ngapa ngemisnya? Tadi lumayan tuh, dapat 100.000. Gak mau, apa yang bukan sandiwara? Mami aja yang kang jamu. Ogah, itu kan sandiwara juga. Terus gimana dong? Ya gimana dong? Erik, ngapain muka lu cek amat? Gue habis ribut sama tetangga gue. Hah? Ada kemajuan dong. Biasanya kan lu ributnya sama mami papi lo. Lah, kenapa lu nggak ngelapor aja? Ya kan? Ya itu dia. Tapi gue kagak tahu dia di mana sekarang. Terus mami gue masa tiba-tiba jadi tukang jamu? Terus lo kesini ngapain? Hmm? Ya biasa. Kalau nggak numpang ngapain lagi? Kokom yakin deh, bentar lagi Bang Olga pasti bakalan kesini terus ngelamar Kokom. Kom, lu kenapa, Kom? Oh, ini Be, abis latihan jambak-jambakan, kan disuruh Bang Olga begitu. Oh, jadi nggak apa-apa nih, bohongan nih? Iya, ini bohongan nih, makeup semua nih. Iya, terus Babe gimana? Udah latihan kawin-kawinan belum? Itu dia, tadi udah latihan, ijab kabul, semuanya udah pada bilang sah. Berarti kita udah suami istri nih sekarang. Oh, Kokom, mulai sekarang Kokom nggak perlu lagi panggil Pok Sarmila, panggilnya Mama. Oh, bagus. Bagus dong kalau misalnya ada Mama. Berarti nih ya, tugas pekerjaan rumah otomatis pindah ke Mama. Nyapu, ngepel, masak, bersih ini, bersih itu. Pokoknya semuanya beralih ke Mama. Jadi Kokom bebas deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cing Nani. Masuk ya, masuk. Iya, makasih. Masuk, duduk, Cing. Kok ini bajunya pada rapi begini? Kayak pengantenan. Jadi begini, Nek. Olga kan jadi sutradara sandiwara, Nek. Bang Udin sama Mpok Salmila pengen jadi akad nikahnya tuh beneran. Akhir kejadian dia tuh. Sekarang pasangan suami istri nih dia. Cie-cie Bang Udin. Diikat terus dong Mpok Sarmilanya nih. Iya, tapi diulang nggak? Iya, Bang Olga sih. Masa penghulunya bencong Jepang, terus saksinya pengemis, pakai ada tukang jamu segala lagi. Tapi ngomong-ngomong nih, Encing sama Olga rapi-rapi banget datang di mari. Ada apaan ya tumben-tumbenan nih? Iya, begini nih. Gue lihat ya si Olga nih ame si Kokom kayaknya udah gimana gitu. Ya gue sih setuju-setuju aja. Nah maksud gue kedatangannya kemari mau ibaratnya nganter KTM gitu deh. Oh. Jadi maksud kedatangan nenek sama Olga, Bang Udin, kita nih mau ngerundingin nih lamarannya kapan sama pernikahannya nih kapan nih? Kagak mau. Pokoknya Kokom maunya kawinnya nih hari juga, ijab kabulnya juga ini hari. Mas Kokom kalah sama Babe, Babe aja udah nikah, masa Kokom belum? Ya, hari ini juga ya, ya. Ya udah, lu gatelan amat sih. Ya udah, kalau emang udah lu suka sama dia, lu juga suka sama dia, ya udah kawin aja, ijab kabul. Ibaratnya kita ini kawin masal. Ntar semuanya gue yang ngatur, ya. Gak, lu kalau udah jadi mantu gue, lu jangan manggil gue bang lagi, ya. Jangan lu gue, lu kudu manggil gue papa, ya. Kalau cerita sama orang-orang nih, ngomong si beliau, ya. Nah, gak, lu juga jangan manggil gue Pok Sarmila lagi, panggil gue Mama. Aduh, Mami pusing deh, Pi. Pusing! Ah, bagaimana nih hidup kita nih, Pi? Buat makan aja susah. Bukan Mami aja pusing, Papi juga pusing. Ya mau bagaimana emang keadaannya begini? Mau aja Mami ah. Kita jual rumah aja yuk, Pi, yuk. Apaan? Jual rumah. Jual rumah? Jual rumah emang gampang, kayak jual handphone, Mang. Cepet laku. Ah, ngomong barang aja. Pak Tajir, Bu Sopi, si Rika dan si Kokom sangat berbakat main jambak-jambakan. Maksud lo apa? Nah, kalau acara 17-an, kan acaranya cuma itu-itu aja tuh. Panjat pinang, balap karung, makan kerupuk, melari ke lereng. Nah, saya mau usul nih sama camat. Biar 17-an nanti acaranya lebih meriah, saya akan tambahkan lomba main jambak-jambakan antara si Kokom dan si Rika. Bagaimana Pak Tajir? Oke kan? Sip! Oke! Gua nggak mikir jumlah khusus. Gua mikir keadaan gua nih, gua udah miskin, ngerti nggak? Enak aja lu ngomong. Brengsek lu. Tuh! Nih! Nih! Anggot lagi, nih. Anggot lagi, nih. Wah, Pi. Tanda-tanda stroke lagi nih, Pi, kayak kemarin, Pi. Ya udah yuk, Mami bawa ke taman deket situ biar sembuh yuk. Nggak mempan, nggak mempan. Pinggir laut nih. Pinggir laut. Aduh, pinggir laut. Iya, emang ada duitnya, Pak. Angin seriwing-seriwing, Mas. Minta ke pantai lagi, ke laut lagi segala. Gampang nyari teman Sudin, tapi pinjam Sudin nih. Aduh, nih. Gak perlu latihan ijab kabul kagak? Alah, kagak usah pakai latihan segala. Kemarin-kemarin kan udah Olga sampai 200 kali tuh latihan ijab kabul. Tetep aja nggak jadi-jadi kawin sama Kokom. Itu kan gara-gara nenek juga. Iya. Kom, bukannya tangan lo patah-patah, Kom? Hah, muka lo bonyok terus pipi lo dicakar sama si Rika. Kok lo udah cantik, Kom? Oh, ini semua karena tuntutan cinta, Bang. Jadi semuanya tuh bisa berubah gitu. Kokom aja mau operasi plastik nih kagak jadi. Soalnya kan Kokom udah cantik gitu. Tuntutan cinta berubah semua gitu, Bang. Nah, ini begini ya. Nggak pakai basa-basi, nggak pakai pembukaan lagi, kita langsung ijab kabul. Saya masih ada orderan 3 nikah lagi. Agustus musim kawin. Buruan deh, Bang. Udah sampai belum nih pantai nih? Pengen lihat ombak yang berdebur-debur nih. Modal dengkul ke pantai. Aduh, Mami kan tadi udah bilang tadi siang. Ke rumah si Udin, minjem si Udin nih. Mendingan nih, baik nih. Pi. Kalau udah baik, kita pulang aja, Nyok. Aduh, datang lagi penyakitnya, aduh. Nggak, angkot lagi mesti ke pantai nih. Yaudah deh, rumah Udin. Yuk, yuk. Nah itu, Bang Botas mau kemana? Ya nih, si Olga kan udah kawin sama si Kokom nih. Nah dia tinggal di rumah mertuanya. Biar kata gue berantem terus sama si Olga. Tapi kagak ada dia, gue kangen. Gue rindu banget sama dia deh. Gue kagak bisa hidup tanpa dia. Makanya gue sekarang mau ke rumahnya dia nih, rumah mertuanya. Gue titip nih rumah ya, lu jaga bener-bener ya. Lu kunci ini semua pintu-pintu ya. Awas tuh, jangan sampai yang masuk. Beres, Cing. Ntar kalau ada yang nanya, kemana? Ya, terserah lu deh, Lu bilang ke gue lagi ke Amerika, ke gue ke Prancis, ke Afrika deh, ya. Beres. Bang Olga, emang Tuhan tuh udah kehendak gitu ke kita. Buktinya sampai akad nikah kita sukses. Iya, Bang, kayaknya Kokom pengen deh bulan madunya tuh ke pantai gitu. Enak kali ya? Ke pantai apa? Pantai Carita. Ah, terserah lo. Mau ke pantai Cerita, mau pantai Ngarang, mau pantai Dongeng. Yang penting lo bahagia. Mama. Papa mau kemana? Iya, ini mau kemana? Bawa koper. Ah, sayang, Mama mau bulan madu dulu sama papa kamu ya. Iya. Terus emangnya mau bulan madu kemana? Mau bulan madu ke pantai, sayang. Nah, pas banget tuh. Kokom sama Bang Olga juga pengen bulan madu ke pantai Carita. Kalau gitu kita barengan aja. Kagak, lu segala bareng-bareng, kawin bareng, bulan madu bareng. Lu kemana ke bulan madu? Ke gunung ke mau kemana? Yaudah. Udah ya? Yaudah ya, Mama pergi. Bye-bye. Ya. Papa? Iya, sayang. Hati-hati. Sudah pasti. Takut kegulung ombak. Jangan khawatir. Baiklah, Nak. Dah. Nih, kira-kira si Udin percaya nggak kita mau pinjem duit? Soalnya penampilan kita ini kayak orang muka Hawaii. Tenang aja, Pi. Yang penting acting kita meyakinkan.